Bishalo thangmani Ashish ni loge o. Tamjani ATM rok thik khlaina hanoi. Nahari bo tam tokha genji bon bagwi tubukha na. Dharmanagar Bishal. Serino bagwi. Chuchung phunukdi tam tam tukha, ang khai saimaya ani bagwi tam tuya. Ang obo nanai. Chwla rong phano ang colour naithok jaga. Nwng ani bagwi t-shirt kotor kotor ta tubdi ang tamo saka je nwng. Obo nini bagwi de la? Ani bagwi la. Koita tubla nini bagwi? Nahadi bo rang bo income khlai hwnwi bo ni se nahadi, nahabaidi, guys. Obo bini bagwi. O ma, koita tukha ani bagwi tubi ang tini pura kapnai. Ani bagwi tubi phano hantholo. O, kubui sa jana ani bagwi tubi bole. Eke, eke, paikha, tei kurikha. O. Ani bagwi option tubu. Phunugwi lab kwrwi. He, nini bagwi ma towel. Towel tang nango. Ma. Tinta, charta, pasta, Oh. Soita. Ang mai mi songya tini, nahade ang mai mi songya. Atta. Noita. Norok no. A few moments later. O, tabuk khe ang sanjani wak bahan song tongo, wak bahan chanai tini khai horni. Ang khokri aklai songo, swkango khai karai tungrio, karai tungrimani pore khai bono khiklai rio, kisa fry khlaio, tei kisa thok nangkho, tei khai tabuk khai ang piyaj rinai. Piyaj riwi kisa kolnai. Tabuk khe ang oro khe masala rok rinai. Oro tongo rosun bai haising. Tamo khai watermelon chalai gana, tam suba tungkha, ko chalai tonglaikha. Ang khe gana achukjak, yang sunu khe yang sunu yang gana, ang khe boni papa watermelon chalai tonglaio tabuk. Tungmani, tungmani oborok chakhai simi se bwkha thanda wngo. Tongma suba tungkha. Bo khai genji kwtal chumui tong, chumtwtwi se watermelon chai tongo. Ni tamo khana re? Ani mui. Bwtwi kisa khoranai kairok sinai tabuk khai. Mai bai chanani o bwtwi no tai bwtwi kwrwi. Bisi khorang glak kaireng ganai. Ani mui. Bwtwi kisa khoranai kairok sinai tabuk khai. Mai bai chanani o bwtwi no tai bwtwi kwrwi. Bisi khorang glak kaireng ganai.